Dusanze mu ntara ya Gitega turi mu gikorwa cyo guhuza abagurisha imbuto n'abazigura. Iki gikorwa tukorera ngaha mu Gitega, ariko twari tumaze iminsi tubikorera mu gihugu cyose, aho ku munsi wa kabiri twari mu ntara z'uburaruko duhura n'intara za Kayanza, Ngozi na Kirundo. Bukeye ku munsi wa gatatu twagendeye intara zo mu buseruko, aho twahuye n'intara za Muyinga, Cankuzo na Ruyigi. Ejo haheze twari mu ntara z'ubumanuko, aho twahuriye i Makamba, tugahura n'intara za Bururi, Rutana, Makamba na Rumonge. Uno munsi twahuye n'intara zahagati na hagati mu gihugu, aho intara ya Gitega twakiriye, tugahura n'intara ya Karusi, intara ya Muramvya n'intara ya Mwaro. Ijambo ritugenza ni rimwe, no guhuza abagwiza mbuto n'abakiriya babo, abazigura. Byaragaragaye yuko hari ikibazo gikomeye cyane mu rudandazwa rw'imbuto. Abarimyi twebwe abagwiza mbuto twidoga tuvuga yuko kenshi turima ntitugurisha. Kurima naho ntugurishe birahamba mu cobo, kuko birahomvya abo bantu bagize umwuga igisa cyo kugurisha, cyo kugwiza no kugurisha imbuto. Biragora kandi abo bantu bazigura iyo bariko barazirondera badashobora kuzironka kubera batabazi iyo bazironka. N'umunsi kabaye akaryo keza dushigikiwe n'ikigo IFDC mu mugambi wawo projet PSSD, kugira ngo badufashe bo bashobore kudufata mu mugongo ko dushobora gukora ibi bikorwa. Igisata cyo kugwiza imbuto uno munsi novuga ko giteye imbere cyane, cyo kiratera imbere gose. Turavye aho twavuye, tukarabaho tugeze, tukaraba n'ihangiro dufise kugira ngo dushobore guteza imbere iki gisata. Urunani rw'abagwiza mbuto mu gihugu COPROSEBU, Collectif des producteurs de semences du Burundi, ndiko ndavugira uno munsi, ruramaze imyaka 10. Abagwiza mbuto bari basanzaye babigize umwuga, turabahuza. Hari mu mwaka wa 2010 twari abantu 32. Uno munsi turageze hafi ku bantu bashika 300 bagwiza imbuto bari muri runani. Si kuvuga ko ari bo bagwiza imbuto bonyene muri iki gihugu, hariho abafise ikaranga muntu, numéro d'identification y'aba producteurs b'imbuto, abagwiza mbuto bazwi n'ikigo ONSS, ikigo kijejwe kuraba karanga no kwemeza imbuto, bashika barenga 1000. Ariko tukavuga yuko bose batari ku kivi. Abiri ku kivu no munsi tuharura neza na neza kuri no mwaka w'irima w'2020 ko bari hafi 700. Muri abo 700 rero urunani rwacu rufisemo 300. Tukagira ihangiro yuko abo bagwiza imbuto bose twifuza yuko boza muri urunani kugira dushobore gushira ingufu hamwe tugwanira agateka kabagwiza mbuto. Igisata c'imbuto kirafise ingorane zitari zike. Ingorane zitari zike no shira imbere y'ingorane ijanye no kurima tutabona isoko. Abatanguye kugwiza imbuto ubu ntibabibandanije kuko byarabahombeje kubera barima batabona abakiriya babo. Igisata c'imbuto kandi nabo bazikeneye barafise ikibazo kuko bariko bararondera imbuto batabona iyo bazikura. Akarorero nk'izisata ko turavugana kuri rima ry'agatasi y'umwaka w'uburimyi w'2021, igitegwa c'ibirayi murumva yuko ari kibazo mu vyerekeye imbuto, nta mbuto z'ibirayi zihari. Abantu bariko barazirondera kandi abagwiza mbuto yo twabimenya kare twari gushobora kuzigwiza, ndetse n'abandi bataro babikora bakaja muri iki gisata bakazigwiza kuko isoko yamaze kujaho, urabikora nk'umunyamwuga. Imbuto z'ibiharage, imbuto z'ibigori nta kibazo zifise, izo mbuto zirahari, turindira imvura ikoroke kugira ngo abarimyi bashisuka hasi batera imbuto zirobanuye. Turafise ikibazo c'amabanki. Amabanki n'ama assurance ni kibazo gihambaye kuko turamaze imisi tari mike dusaba, ariko nibaza ko inyishu ihayiraboneka ko twaronse banki y'abarimyi, twaronse banki y'ugwaruka, twarumvise banki y'abakenyezi. Izo banki zose hamwe twozegera tukazisaba, leta ikadushigikira. Ni ngombwa yuko igisata c'uburimyi cyo habwa c'abagwiza mbuto cyo habwa ikibanza kihari, kuko dukorera mu gisata ca agri business, turondera umwimbu, turondera profit. Arico bituma nibaza ko tudakekeranya yuko igisata c'imbuto zogatera imbere gusumba.